Yes. Left squad. Signing in. Oh my god. Det finns 250 supplieser. Jävlar Fabian, coomar du just nu eller? Ja, det är 250 supplieser. Alright, that's cool. I'm gonna try and rescue this truck. I'm not flying. Oh god, he's driving. Oh! Is it? Enemy spot. Alright, do we want to... Yeah, no fuck, I'm still Minko. Yep. I'm gonna get a little... Oh, closer! Hold on. Can you make it back? I'm gonna try to get a little bit behind it. You can them. Fuck the yeah, squad. Yeah, they're coming in now. Sneaking up on it now. Great. You're right behind you. Oh, it's gonna run me over. Oh, fuck you, shoot! No! That's a fucking level shot. Man, oh, no. Yeah! I hit it! Shit, man! It was 2 inches from my face, and I crawled out of its way as it was rolling its wheel near me. This was... Oh. Yeah. Just like that. Come on, though. Helvete, de är bakom, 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 de Pick-picken som kan ta oss. Jag såg. Vad är det? Vad är det? Vad är det? Ja, ja, ja. Right, jag vill inte dem. Det var så bestämt. It's all good, boys. I'm pushing on it, guys. Wait, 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 he's in the shithole. Teams. I'm sorry. Or sir, man. However you want to pronounce it. Man, I've been pumped. Just being an honest good chat. I'm in one. Take my lane, who's... I'm smoking. Is that dangerous out there, boys? Yeah. It's crippled, but it's moving up. I'll keep the du säger det som det var ett problem för. Artillery is gonna be down in about 3 seconds. Jag har en kar 90 av. There's not much I can do. Never knocked a kill for another day. Men vad fan! Oh my god! Dick one up. Nice. We just destroyed 2 outposts. Bug it. Det är ingen som tagit den här låt, eller? Den är kvar. Okej, ja då. Men sluta spring! Oh no, fuck, jag vet inte. Det är en nöjd. Fuck, vad är det? Oh! I can't. Där är de. Han är här. Nej, hitta vapen, fuck. Han är där! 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 Han är där